بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم. Хириял бусурбаби, исламиял жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, къварилъи киналго, Аллагьасул саламлъиги нилъеда киназдаго тӀаса унареб. Цин тӀоцебе дица рецц гьабулеб буго Аллагьас нилъее кьурал нигӀматазул бищунго нигӀмат жакъа нилъее гьаб исламалъе бугеб гӀатӀилъи. Ратилани сусур лъалел чагӀиги гӀемерисезда гьал молодёжьда лъаларо гьукъаразуна кин букӀарабалиха. Гьанжер щибха хасалул заманаялъ как балел чагӀи домаха, яхӀ бугел чагӀаца домахаги доб гьабулеб букӀараб, гъо, гӀурул гӀалда ругел ганчӀал, как базе кьурал ганчӀал гьел цин толел руго как базе гӀадамазе. Гьединаб заман букӀана нилъер гьаниб. Жакъад гьаб эркенлъи нилъее Дагъистаналда гьаниб, нилъер гьаниб гьаниб эркенлъи жакъад абизе бегьула кибниги гьечӀинаб. Лъеда бихьулеб буго Саудиялда хӀежалде дуба бугеб бихьулеб буго, эркенлъи кинаб бугебали, Сириялда бугеб палдинал бихьулеб буго, Шамалъул бакӀина кколеб бакӀ буго хайб. Цинги гьаб эркенлъи жакъад нилъее Аллагьас кьураб гьаб жо, гьалъе кӀудияб шукру гьабизе ккола нилъеца. Шукру щибха букӀунеб? Шукру гъаб нилъее кьураб нигӀматалдасан пайда босе букӀунаха. Босулеб бугищ, гьечӀищ? Валлагь, гӀенеккаха гьанирго. Инсанасул къагӀида, гӀадамазул къагӀида батулеб буго, Аллагьас гӀатӀилъи гьабунагӀан Аллагьасда рикӀкӀалъулел. Доб цебе умумузул заманаялъ нилъер мажгитал чӀорого рукӀун гьечӀо. Жани гӀибадат гьабулел чагӀи камун рукӀун гьечӀо къаси-къадги. Гьединан къваридго бугониха, кваназ жо гьечӀо бугони, квачан бугониги, кигӀин бугониги, чӀобого мажгит букӀунеб букӀунчӀо домахалъ. Жани цӀалел мутагӀилзаби рукӀа, цинги гьадинал гӀибадат гьабулел чагӀи рукӀа, Къуръан цӀалел чагӀи рукӀа, гьадинал чагӀи камун. Цинги радалго рахъун рузман къоялъ рузманалде унел, дура мажгиталда чӀун рукӀунел. Гьанже жакъад балагьха, кин бугел гьаб как ахӀун, хадус хех гьабун гьаб гьалде рачӀун, сан кьуро хадур къватӀире рекерзе хӀадурун рукӀуна мажгиталдасагиха. Гъосо къваригӀар гьечӀебалда, цо бокьукъабалда рачӀарал гӀадинан балагь кколев, балагьун хехам къватӀиван рехун гъол чагӀи хавражин вачӀачӀого. ВачӀан чӀараб гӀодо чӀун, гӀодо чӀаялъулъ кисин кире бугеб бакӀ гьаниб мажгитха. Гьеб шукру гьабичӀунани, гьаб нигӀмат Аллагьас толаро гӀемер махалъ. Цо къаялда бакӀ хутӀараб бакӀ нужедаги рахӀматлъаро гӀемер махалъ. Гъоб цо гӀайиб гьечӀоги нахъе босуларо Аллагьас. Гьанже гьаб малида жакъа нилъ данделъун сундуе? Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъер авараг кӀодо гьавизе гӀоло данделъарал чагӀи нилъ. Гьедин батаги гьав Аллагьас. ГӀадатлъун ахӀараб бакӀин чӀухӀилан амма вачӀарав ватугеги гьаниве. Гьаниса щвараб пайда босине вачӀаравлъун ватаги кинаго чи. Гьаниб гӀемер жо бицана гьаниб, тӀаде жо бицине ккола хӀал гьечӀо гьаниб. РагӀараб жо буго, гьаб бицараб жоялдасан пайда босин лъица. Гьеб чанго-чанго данделъи гьабулел руго, хӀасил батулел гьечӀо. Чанго нух гьабуни. Гьаб гьабиялдаса мурадго буго гьал лъалел чагӀазул нилъ жужахӀалдаса гьукъи. Нилъ талихӀаллъун рукӀине, гьелъие гӀоло хӀадурел руго гьабулеб буго гьал данделъабиги, ва телевизордасанги, радиодасан кисего кьолеб буго, имамзабаца бицунеб буго, лъугьунеб хӀасил цӀакъ дагьаб буго, цӀакъ дагьаб буго. Гьаб ислам гӀунцӀизе цӀакъ, гьадаб чӀунтизаб гьаб жуха. Гьаниб цере ана цо-цо чагӀаз гьаниб абисана аварагасинги шапагӀат гьабизе бугила, кинабго уммат инаб бугила алжандин абун. Гъоб жоялъ гӀемерав чи эсе цо мекъи бичӀчӀизе бегьула гъоб жо. Гъос рачун чагӀи щал рукӀин лъазе ккола. Гьадин, гьадинан инкар кьун маха какдеги ранчӀого, цинги гъорлъ милат гьабичӀого гьадинал ругел чагӀи, гъол, гъос рачун чагӀи руго муъминзаби. Муъмин иман черхалъ букӀин бицунила гъосул гьабулел гӀамалалъ. Жакъа нилъер гӀамал гьечӀони гъоб нилъер иман букӀун гьечӀо, букӀинчӀо кьолеб бугелъул гъоб. Метер нилъ хвезе хохадуса чӀаголъизеги рукӀин, алжан хӀай букӀин, гъолда божулев чияс гьабичӀо телищ гъолъи гӀамал? Гъоб гьамгутӀелъ бицунеб гъоб божулев гьечӀелъи. ХӀакъикъияб иман гьечӀолъи, гъол чагӀи аварагас рачунаро. Гъолъие шапагӀат букӀунаро. Гьелъ, диналъул вацал, лъица гӀамал гьабизе къваригӀун буго. ГӀамал гьабизе къваригӀун буго. Гьанир рачӀарщинал чагӀаз дир хьул бугоха, гьаниз гьаб, уже унлъулеб гьаб моцӀги. Щивас жинцаго гьабесул тӀаде цо жо, жинца жиндаса захъ цоги-цоги чи цӀайгъо чи. Гъодин цӀазе, гьаб Аюбисалъул ба рогъелда лъикӀаб политика гьабун, мажгиталде гӀадамаз цӀазе мадар гьабуна. Гъодинаб жо цохӀо гъос гуро гьабизе кколеб, кинасул гьабизе кколаго. Гьан киналго гӀалимзабазе къвараб жо буго нилъ талихӀалъ рукӀине. ТалихӀавлъун кинав чи вукӀунев? Иманалдаги тӀовитӀун хварав чи вукӀун талихӀав чи. ТӀокӀав чи талихӀав вукӀунаро. На боцӀи гӀемерлъунин абун, гьелда щу талихӀ? Гьеб талихӀ букӀунищ? Гьеб жо гуро талихӀ. КигӀан гӀемер боцӀи букӀан щибав? ТалихӀ букӀуна, цинги берцинго нилъ гьална дуниялалъа иманалда тӀоритӀун дурехун ин. Гьелеб буго талихӀ. Гьеб талихӀ къваригӀун буго гьалщинав чи акӀалъалилан. Доб, гьанже иман нилъелъ бугеб гьечӀеб борциналъул цоги мисал бицина, доб жоги бачӀун, коммунисти балагь бачӀараб жо чагӀи рачӀараб махалъ. Каки балел, гьадин-гьадинги гьабулел рукӀа чагӀи, одна третья часть хутӀизе цӀеран руссун ан доб махалъ. Руссун кутакалда коммунист, чуждый элементал, равхӀаниял, чуждый элементал, гьединаб кӀудакъада такалун кӀалъай чагӀи рукӀана, кӀалъай рукӀана нилъер гӀемер халкъ. Гьадин ана, дарс бицуна, гъозул гъоб как балин вахаги гъоб имам букӀинчӀеблъи. Нилъеги ратугин лъединал, ратине бокьун гьечӀо. Къванан буго, щиб къо кканиги, нилъ гьаб Аллагьасул нух цӀунилъ рукӀине. Гьаб как хӀакӀиха тӀубана бачӀунеб, кинха нилъер имам букӀинеб, как хӀай бачӀунеб, гьебги мажгиталда бай, жамагӀаталда бай, гьеб 27 нуха цӀикӀкӀинеб кири буго, гьеб жо, гьеб давла босин лъаларел нилъ, гьеб давла босин лъаларел кинаб иман лъел чорхолъ лъаларо гьайда. Аллагьас тавфикъ кьеги, гьаб данделъиги батаги, гьеб жоялде нилъ ракӀал цӀалилъун. Нилъ талихӀалде цинги рачӀунелъун, нилъее цинги кумек гьабулелъун батаги гьаб данделъи. Дица гьарулеб буго, гьанир ругел чагӀазда, гьанир ругел цинги дагьал гьадинал кӀвар бугел чагӀи ратӀун ратинанде, нужго течӀого, нужеца дол гьанир рачӀинчӀел чагӀазеги, дозеги, жив-жив чи хӀалтӀи хале исламалъе. Жив-жив чи хӀалтӀи, хӀалтӀаралъул гъосие бугеб кӀудияб, цо чи, цо битӀараб нухде вачӀинави, гъоб жо дуниялда бугищинаб жоялдасанги, дуниялдасанги цебеккараб бугел чиясе. Цо чи битӀараб нухде вачӀинави. Гьеб жо гьитӀинаб гуроха гьеб. Гьеб жо кӀолареб жо гуреб гьабизе. Тавфикъ кьеги киназего. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.